En México podemos sembrar casi cualquier cosa, como aguacates, cacao, fresas o melón. Incluso existen personas con sus propios árboles en casa. Y en algunas ocasiones estos árboles son tan productivos que las familias ya ni recogen sus frutos, porque no se dan abasto para consumir todos. Aún así, somos uno de los países con la peor alimentación del mundo. Pero ¿cómo podemos solucionar esto? Quizá la distribución de los alimentos está mal organizada. Los precios para el transporte y distribución de las frutas pueden ser muy altos. O simplemente aprendimos a ver como castigo algo que debería ser considerado un premio.